Ma ei teagi. Kurat, millega tehakse selle kordima neid juhtmeid, millel selle kordima tuumajaamal. Samast juhtmed on vaja mul. Mina ei tea. Pole kunagi tuume on ehitanud. Pole kursis. On punasti siinsed juhtmed, aga mis või olla? Watergellid on siin. On, miks ta naftat enam veest ei võta? Ma ei taipa. On. Joppan Antonios. No. Täitsi. Äkki on kaabel või? Täitsa kõhipulk, noh. Kanali teen endale, vaba. Kanala teed endale või? Jah. Ah jah, miks sa mida vette lõid? Ma ei ole sul võlgumati. Loll zombi arv, ma olen endale võlgu. Pasas. Igast ime asja. Automatic crafting table. Mis see? Ah, mingisugune kuradi. Tahane crafting table mingi kuradi asja ümber. Ender chest. Jäne retarded värk. Täiega. Kõike nähtud, aga seda, et mingit fucking kaablit ei leia.
tean neist asjadest kõike mitte midagi lihtsalt. Dynamite. Igast jurri on siin aga. No seda mida vaja on, seda ei ole. Sticky dynamite. No. Jah, seda mida ma otsin ei ole ikka siin. Mis? Noh, kui ei tööta. Mis asi? Tule see peale siia. See ei söö küll. See siis on? Kaka. Mingisugune on. Mis asi? Ma ei saanud aru. Mingisugune kaka on üks. Tähnik mõtled, et shit ei tööta. Kes su see sitte saab toota? Mina ei tea. Kähti teha, noh. Öeldi, et peab tegema. Ja. Nii, äkki see töötab siis, kui see ei mis asi? Tule vaata, kumb töötab. Kus sa töötas oled? Siit samas majas sees juba, ma olin, kus ma loen. Mis asi peab olema üldse? Laulja. Selle pead seina peale panema tainas. Paned seina peale, kahe äärde siia kahele poole.
kahel poole äärde, üks pane ühel poole, teine teise poole. Oota siis korra. See ei käi seina peal. Kuidas sa selle seina töötama peaks saa? Kuidas see töötama sa peaks? Ei, vastu maal ma mõtlen. Võt nii. Ühest ka aitab. See on ägedam, see. See on ägedam. Näe, pane see siia seina peale, võt siia kohta, näe. Võt selle koha peale. Kes mu krapi ära võttis? Tea, mina ei tea. Pane ta seina peale. Ei, teis ükskord edasi. Te ei tööta üleval? Ei, pane, siin nagu tüksud edasi selle peale. Jumala küll. Sinna. Ja siis võtta see ära, oranž. Ühenda reest on sellega, mida sa seinaga tegid. Ühenda nagu need kaks tükki, nagu need selle reest on tostiga, noh. What the fuck? Vahelt asja ei pane või? Täitsa põhtsid treiru lõhkinud. Mida sa tegid? Lõhkusid pool asjad ära kõik mu siin ju. Lõhkusid kui nafta selle ära ja. Kao ees. Nafta aga kõik lõhkusid karel lõjobune. Pane uus ja. Naftat ei saa uut panna jobu, mul ei ole rohkem naftat siin ja. Lõhkusid nafta torni ära. Ma räägin, et pane kordi uus toru vahel. Ei saa ju. Pool naftat on kadunud ju. No savi see nafta on. Sorry. Noh, tule pane see tagasi seina peale. See kuradi lärma asi. Ma olen asja loed see tõmas. Kõrge lõpka huua veel va. Come on. Võttega, mis asja lõhksid ära selle on? Ma võitsin selle kuradi asja laadju põmaki. Ja mida sa sest kasus said? Pane ta seina peale sinna. Pane sinna, pane tänna, pane ta siis kuhu kõrg, kurad, mis sa selle plärad nagu kogu aeg. Oota, mina ei tea. Kuidas sa... Seal... Ma ei tea, mõõda seina ei saa seda panna seda ja minu arust varem sai ja mõõda seina. See käib seina äärde, ongi kõik, no. Jah, pane seina äärde, jah. See oli äge pauk. Täitsa perses oli see. Pool naftas kadunud. Pohku see nafta, keda see nafta ikka kepib enam. Mees see nafta aga midagi teha nii kui nii. Uurin alles. Noh, küll saab uue nafta kui vaja. Vahet seda. Küll saab. See üks nafta ees või taga on. Kajuta ei pakinud nahtatra kotti. Miks on nahtat kotti või? Sama naela pärast ütles. Välja, kus mu majas. Varga nagu. See peletab koletsi vist eemale ka. Siukse lärmiga, noh.
see peletab vaid sind. Miks ta peaks mind peletama? Kaus tallad sa peal nii lõljaks? Mis mingi oreli oos? Pärs, mu kõrdi... Loomulikult ta jookse, sul peab teine tank olema ja mingisugune... Mul tuli meelda, et pani mingi teist tank panakse ja mingisugune teine. Mis asja sa räägid, miks teine? Ta jookseb mingi teist asja sisse jookseb üldse. Ei jookse samasugust asja sisse jookse. Ma olen vaadanud ju YouTube'es kutnud. Huina muina siin enne samasugusest sita sisse jooksevad täpselt. Ma ei tea, kui ta siit asja jookseb. Karu tilda on. Jooku joon. Jooku joon. Kau välja mu majad, mis sa piisid? See on minu majad. Mina eitsin selle perse. Ja mina, ma tõin asjad siia. Oh jumal, kus mu kordi reets tõun on? Ja... Kee oli jobu jaak?